Guelga Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, Fáiltearás, Ciahulsiv, Seo Liam ó Learn Irish Online, live Sean Tachtan so Guelga Weekly agron céad is a seachtag. Derm gach seachtain agus teagná chum tús leis an budcair le gach seachtain ag rá míle buchas as bheith éisteach leis an seo. Tá príomhhuiocht as bhar gcuid taíocht agus tá sagam marall go míon mé ag leabhart faoi sin agus is tócha ag lua an rud sin gach seachtain béidir tar éis tamil cailann sé chuid gen táhacht ag buint leis. Le in náir a gach seachtain Tommy Géirí buchas a gháil libse as a bheith ag éisteach. Agus bhí mé Géirí is tócha díú seachar sin an tachtan seo just ar fad nómin na go rih leabhart faoi aon rud eile. Mar go háirithe le cúpla seachtain na nús tá a lán éisteirí nua agin ar an seo ceapan de cédaín an tachtan sa catsa bhí níos mó éisteirí agin ar an lá sin ná mar bhí agin rive is stair Guelga Weekly agus seans má gur níos mór éisteirí agin ar an géadaín sa catsa ar Spotify ar Apple gacát eile ná mar bhí ag aon fudcréile Guelga rive seo. So tá fear agus náir má tusa ag túnalteach don chéadúir nó más rud ag gúil tú ag éisteach den is le gábhlín na nús na gábhlín go le fiú inis gábhlín go le an tachtan seo actually gúilmuid ar an bhód le Guelga Weekly míle buchas agus tam fearmhíocht go maiist den tú le cúig nóméid is cum mátá tú ag taú léinn ar learnirishonline.com nó más rud ag gúil tú bud a bháil ar Patreon nó inart mar sin ó má just má bhín tú géisteach orháin in aine mísa ar feadúpla nóméid gur míle mágah agus pís le písa tá man garí níos mó tá ag níos mó daoine cadatá gceist le Guelga Weekly bí níos mó daoine géisteach legus cilínte sin bhfuil muinte in an níos mó rud a dhéanamh níos mó content chorthú chun carú le daoine an Guelga ólam i mbealach níos éasca níos simplí agus leúna sé níos spríúla agus níos éfochtúla freisin. Arénos sin ní mé chun an leabhar ar fad a chathú ar buchas a gáil le gach duine ag éisteacht ní Oscars speech é seo nó inúirt mar sin. Ach cá mé admháil ar mád sin tá mé beag ní thuirseach tá mé ag déanamh an tafaidú seo well níl mád sin na táhain anis a híon na clog chronóna ar an fiú lá míar fóver so dé luúin an tachtan seo mas rud ag gúil tú ag éisteacht díreach tar éis don fudcréile seo teacht amach. Agus tá beagnaí thuirseach stócha níos mó na aonar del tá mé thuirseach marall ar an rás a rinne mé inné so bhí rás 10 kilometr bhí mé ag textáil trí Guelga le duine éigen an sin agus chuirméid seach ó rinne mé rás 10 céine agus an sin chuirméid idir lúbinní bhíimiid ag ggóir faoi as Guelga an méid sé rás 10C le haid kilometr nó fiú 10G mar ealar an 10 caithí an óú a bheith ad an sin ar an géad ó leile so bheith sé 10 kilometr so rás 10 G nó Jessie nó Jack K in é an seo I lóir sa bhil bhí sé go hinnta actually mar bhí an túslín in éar seach beidir 10 nóméid ar cheol ó cheach so bhí man an take ágáil beidir leabhar roimh tús an rása bhí man sin ré agus rud céan ar chréicniimiid fa sé hart ar an áit céan agus nar thóg seach beidir 10 nó 2 nóméid ag chun siúlarás chuig an seach som. Bhí an táir maid le sin mar an leis na rásí seo an rud is deachar leis ná mar go mín a méid sin daoine agus go thuirthe man tatu i léanaar tá na thucarcad tá an fónad le de cheol nó podcréiltí béidir mis sin ar bhí mé ag réib bí mé géisteach le rudí de an ná agus an sin seans má gohfuil cúpla gels agat le haid an rás Beidir tá gansaí agad freisin mar tá tú fór rih an rás ach an sin I ri an rás níl tú a ggéir an gansaí chathu agus áireanta bín clócrúm na rud an mar sin nó lachars acu ach just bín hassle I gceist leis go háirithe má chaid tú an bus nó an metro nó chaid tú fiú dollar an rothair áit an chun sricu ar an túslína so bhád níos ééis ganné just sanna bheith an siúil leis rinne mé jag beag nó ri beag go dtí an túslína chun sais warm-up piano rinne mé rás agus bhí mar rás sa teach tar éis beidir gá ó ar chlig ná
ní rama ag ré ar fe gá ó ar chléig buigs le dia ach mar dúirt mé bit cúplóir ar an budcréile le déine Tá mé ag déanamhairecht Ross dhéanam gach mí idir mí bheán fóver so an bhí chatsa gotí is tócha háart ar mí bealtainna mí methimh bín Ross ar siúil te ná i lór mí methimh hús i Pamplona agus sin Ross a níon lom agus bhí mé mo chonaí i Pamplona háart ar ceir blian ó hin inis tíos téan an tam comh tapí sin bhí min sin ar an Erasmus agus is íhanam $as inis is rís so ceapam well níl an ráseo déanta goach órán river seo mí methimh im lína ach tá mé gurí beidir an tradiisiún sin a hosú agus dul gach mí methimh mar is maith an Pamplona agus deáit soch bheog níos a rohór nó mór an tosaíocht an sin háart ar an am sin bhlín bí níos mó marhealar an bullrún a bhíon arsúil cúpla seachtain ina dhé ag tús miúil ach an ráseo bín arsúil háart ar an fiú lá mí methimh son ní bhína numarcha toirsaíán nó bhín se rógan nóthach nó róheachar chun lóistín áil ag an am sin. So idirnis agus é sin ag géirí is tó churás í dhéanú gach mí so cean amháin ar an méid cúpla seachtain hin an seo is sa bhfuil freisin cean eile inné sachtthirseach ar sin so Ross 10 km agus rinne mé 3 nóméid is caracha ceapan 3 nóméid is caracha agus ceapan 2 second seans má actually bhfuil ma chip time nó am ifigúil inis le fáil ar lína so bu chearttam é sin a lurg ceap bhí me sás leis bhí mé ceapa béidir gnéonhí mé háart ar gá nóid carcha háart ar am sin so 3 nóid is carcha is sin roána agus ríis mar dúirt méid an tatans catsa ar an bodcréile nar bhí méid láirt fhí sto go rutan go beganí níos dáir a níró gáireach beganí níos dáir tá méid géirí rudí thógáil is tócha go bog agus gan a bheith rohórtha faoi mar hapla leis an bhir ok caiimíon tam seo dhéanamh agus an sin an tamse just ag gur datna bhaintes because sure má haon mis amach agus déan méid 10k agus scríní mé tíh sé de carcanóid nó chuiganóid le cin difricht dhéana sé do héal ok i gcóí tá si jazz an PB a dhéanú nó bheith airí níos fearr ag airí níos tapúla agus gacrad mar sin ach it's really an rud is fearr faoi ráscas le lenne ná domsarénos an buzz a aim agus mi sé gri agus ag dul timp le háte trí gothiríthe níochlog ar mad sin agus nírá sé rilí i bhád tar éis éirí na gréine agus bhí túán lá átainna difriúla timppla na chahracha eáil agus bhí atmosfér jazz ag go freisin gachtainna ag taú le céile agus landíine an ar na stráid sin ag taú le gachtainna ag ré sin rud is táhatí domsa agus a géiste leis an ceol agus le kilometrán fácha casan tú Fontaines DC nó duine igen tá mé cóhhéir nach chanis cóh hipster nach ag éiste le Fontaines DC an tamar fád agus gcónaí go leabhart faoi Fontaines DC ach whoever is cuma Skyfall le delbhú go is even am éiste leis an áhar an sins as guilty pleasure town gothir an nervhín mé ré agus feindú an buzz sin agus tá sé agsúla bhfuil superhuman powers ad a go háiríthe nar echan tú an chréiclín agus just sé tú tá mé se chun dul chuig an chréiclína sin agus gacrad ágáil ar an gcósa gacrad ágáil ag an Ross agus tá mé an gach second a bhaintseach as an pí dearnach John Ross agus just tanna bhaint as an Ross sin a rud is táhataí ornta bíon mud ag airíán mar dúirt mé an tatans catsa mis go háiríthe bíon mé gaiirí an is tócha ní bortha just bíon mé gaiirí gafa le ihreacha is cum má táid ag leabhart faoi am i dhéana sa Ross má táid ag leabhart faoi kickoff mags fridlam an adála se leabhart don spána se leabhart nó an méid zama bhfuil méid caitheamh ag obair nó agad nó whatever agus sure má tá tú ag gcónaí just ag géirí ok tá mé géirí mar hapla leis an ré níos fearr sir cinná se stoppan sé sin agus fiú má bhún tú rás éigen láig an seirís tá sé sin go jazz agus tá bon agat agus má tá tú sásta le sin ítach ach rilí níon sé difricht tá le héal go háiríthe mhfuil tú ag buint tana bheith so sinna rud mar a lué me an seachtain scatsa sinna rud a bhfuil méid géirí is tócha chuineáil
ma insin na leihananta segus an chuidile gen bblin. So when me sortan was an Ross in hí me actually ag swaoine freisin, cean an rudí is samúla dumsa agus cinse go mín méid labhart faoi seo an budcair le háam go háam. Ná is tócan na difrictí idir éire agus an Spáin. Now ní matlam nuair a bhíon éannig an seo ag labhart arnig sa Spáin dearm ag labhart is fuaila mar agus tá gacra do bhád níos fearr sa Spáin. Mar níos sin fear agus freisin an am céile ní matlam nuair a bhíon beidir na Spáinigh ag dul thar lear goirithe go héireann ag rá tá gacra do bhád níos fearr an seo an éan tá bhád níos mó postna agus tá níos mó airgad a leis gacra eile mar well níos sin fear tá tú níos mó airgad a hiile ach tá bhád tá a lán rudaí agus tá sin níos fearr sa Spáin ná éire agus an sin tá lán rudaí an éan agus tá siad bhád níos fearr ná mar atá siad sa Spáin. So just mar tíir me gcónaí ar an budcréile ní hé sin le rá go bhfuil ceann bhád níos fearr ná ceann eile ach tá siad difriúil agus méid smaoinú leis an rás seo an chuige d'oibre sé amach go buna sa gá seachtain ó hin hín entrances na inscripciones mar an dearann siad an seo the entries i méile nó an trálíthe. Anis tá méid leart trí cheangar an bodcaile bh mé trína chéile inis cinnte bhfuil mé an focail rá trí bhean na Spáinise ag an cúpla second le sé sin cear go leir. So go buna so cartar caiicí seo hin bhí me ná an entry cheannach le haid an rás a seo níos agsúil leis na rásaí arás in éan na hátar beidir blin ribh táú an entry cheannach tá rásaí agsúil sin freisin an seo mar hampla an half marathon agus an marathon is sa bhfuil na cí níos mó. Ach an chud is mód sin na cí seo na cí níos liú cosú leis an 10k a bhí arsúil in éiad timppla na carthraach. Bhín entries ar fáil thart ar caiicí seo hin, so for mé ionstráil ceapam gur chosní sé €8, thart ar €8, do sin for mé tíléine agus tíléine sach siimplí ach fós go jazz agus tá sé tá anam an rás a scrífeir agus tá an dáta chair is just normal is tócha gná tíléine aon tú ag rás éigen cosúil lei seo agus fáin tú an antráil agus tá tú an dul agus an rás a thosú agus fáin tú chip freisin i d'éirfir agus inis bhfuil fósní sé feiceagam ach níos déanaío ba mé an seici an ar cén tam ar rinne méid go hofagiúil freisin bín livestream ar YouTube má tá tú ag gurí féic an siar ar iníos sin agus bhí cúpla Green Graphador ag tógáil cúpla Green Graph má tá tú ag gurí cúpla Green Graph a cheannach freisin. So tá sé deas agus ní chosníonn sé ach €8 agus tá sé áirithe is dócha leis an cóirlan a dúntamiento mar dearann siad an seo de council. Agus méid swinmh nach méid sé mar sin in éan agus generalálta ní bháin maidir leis na rásaí a bhíon arsúil ach le lán rudaí an seo sa Spáin. Tá sé níos is dócha sóisialaí agus socialist an seo ó thaobh politiocht agus ó thaobh sochaid in terms of society chomh maith le sin. Agus arís ní sin le rá ghfuil sé níos fearr an seo na ghfuil sin níos fearr an éan tá buntáistí ag an dáthaobh a gandáis tar éis cú bliana bheith mo chonaí an seo mar éarnach agus lána a caite go mribh sin i mo chonaí an éan agus ag dalrás fiú an tatan seo ar an ine tá mé an fillerás éan ar fe seachtain amháin. Tá mé an rá ghfuil an Spáin a bhhad ní socially ina lán bailí de friúla. An seo tá sé níos deachar chun airgad a hiile agus an chuid níl a lán postanna le haid daoine fiú man tá masters agus seans nach maidún an postáil nó go mbeidh sé deachar freisin fiú man tá post má agat níl an méid sin incentive nó níl an méid sin spragu is tócha chun leanúrá agus de gop de leather mar dearfrá agus chun a bheith gopur go crua mar is cuma má tá tú gopur in olhhar gan seo nó tá post má agat agus PhD agat ní bhaid tú rilig tiú ó bhád níos mó agad leis an bost sin baid tú tiú níos mó ach an minimum an seo tá thart ar 1,000 nó 1,100 tá sé sin thart ar €9 in na thora agus duine le post má
anseo seanscoil siad sin ag tuile 2000. So níl mór an difricht really, an éireann tá réimse ó bhhad níos leithne seans go déon tusa isteach go teachtormhan nó go caifé agus tá cúgur chóirde ina síle chéile in éireann agus duine bháinta siad ag tuile 2000 in aine mísa duine eile 3000, duine eile 4000, duine eile 6000 agus duine eile 10,000. Tá réimse ó bhhad níos mó agus tá is tócha níos margad le fáil ach freisin caiithúíochas a bhád níos mar ruí. So beidir an seo níl tún an mór an agad a dhéanú agus tá sé Jackar ó híh sinse agus Jackar maidir le postanna ach tá lán rudaí bhfuil anna sir nó atá fiú sir asca ag sulas an rás seo. Na rásaí mar hampla the Streets of Galway bíonn sé sin arsúil agus beidir gohfuil an rás sin ancasúil leis an 10k a bhí arsúil inné ach ní chosnín an Streets of Galway €8 chosnín sé ód níos mó ná sin agus seans má fiú nach bhfuil an agríocht agus organisation céine I gceist leis freisin agus beidir níon tú tílen in ilsamrlinn I mé gur Lártfrid Streets of Galway muna bhfuil mór an ólas agam faoi ach rudígsú le sin bí níos mar rudí is tócha tugta dit an so agus níos mar rudí siar an asca an por paibli tá sé bhhad níos fear agus tá sé beagnach siar an asca an so níl tú géach beidir 3% nó 4% gachóir úsáidjin tú an bus nó an metro nó an tram agus fiú just a bheith I do chonaí an seo ag dul timppel na háit ag dul timppel na charach bí nó bhhad níos mó imachtaí fiú an tatan sa catsa bhí mé armach sais dépáirsí bhar siúil ó beidir meán léige jet ag clog I réit na híthe agus gachard sé an asca bhí DJs ann, bhí an food trucks ann agus sais artisan stalls agus markets agus an sin I borc paibli an oscailte tá an drinks beagán íon subsidised freisin so ní siidir ó chasta bí nó bhhad níos mar rudí cosúla sin ansa ach mar dúirt mé ag an am céanna níl an méid céanna spragu honobar agus tá sé Jackar má tatú I ggéirí a lán agus tíana má tatú I ggéirí bheith féin hostíthe mar hampla sa Spáin tá sé Jackar níl siad cómh pro-business is dócha mar táid arás in éireann agus níon sin in éireann tá bhhad níos mó deisina chun níos mar agad a hiile agus is dócha de héal chéan a chothú de chéan ach ag an am céanna caiidúíchas bhhad níos mar rudaí. So tá sé sim éis nimime cinse mé hain cin chean tá níos agus fiú doméoch tuair agam ní bheith méid teach amach ar an budcréile seo mar ní matlam rilí a bheith leirtfuoin bullatíocht ar an budcréile mar just ní fiú é agus ba daoine ag airí is dócha feargach agus tuige mé sin orintanta bín mise ag éisteach le podcréiltí difriúil agus bín si ag leart tríolta méid taú leis an duine seo nó ag taú leis an duine sin agus bín méid an is ní mé an tanamh beidir ghfuil sé go donna weimse ach bín le ag máthá níl mise an éisteach leis an podcréile seo is margheall ghfuil an rud sin déint nó ghfuil an term sin ag an duine sin agus mar sinse ach just sin rud is dócha a bhí ar min sin le tamlanús ag smaoine faoine difriochtaí idir éire agus an Spáin agus is dócha difriochtaí idir sochaí níos socially anseo agus sochaí níos capitally arás in éireann agus na buntáistí agus na míbhuntáistí Íon fóstáil an fáibanna acu an seo sa Spáin le tíocht agus aspa tíocht ach ag ná céanna táithna go mar lán daoine nach bhfuil ag tuile mór an agad ach tá títhe ceannaithe ach go sotá sé Jackarí nó tá tú is tócha géirí deciphered sir na rudaí bhfuil tú clostáil ar an nuacht idir na rudaí na scéalta tá ad ó do chóirde agus cé go fíor agus atá scéalta de friúil agus mar sin ach sin rud gandát má tá mé ag gur rud amháin beidir níos mó rud amháin from the bigger picture ó fiochúach difriochtaí idir an Spáin agus éire sin ceann amháin gandát mar socaí agus fiú ó thaobh polítíochta de tá an Spáin ó bhád níos socially agus éire ó bhád níos capitally agus feictar é sin le rásaí cosú le inné orintanta nar bhíon daoine ag leir trí socialism agus capitalism is rudí mar sin bíonn tú explain cin iad a héal léithúil cin difricht ag an tú agus sin difricht amháin rudí cosúil leis an rás sin inné ar nóid tá míbhuntáistí ag buint leis cómh má.
Seach sé sin mar dúirt mé tá méid dorás go héan an agus ag tnúg mór leis I sin I dhéanú. Stort me yon take ná timras 3 uair I rith na bliana timras hart Semana Santa mar a glítar an seo so sin Easter week is do chu seachtain na chásca mar ní rud mór seachtain na chásca arás in éannach an seo is rud anna an bhór fiú níos mó really ná an nullag I rith an nullag fós bí na siopaí oscail se an seo ach má hagan tú an seo seachtain na chásca seans mag bhfuil si dúntagus na chhuiltaí na gobar rud an bhór atá gceist le Semana Santa nó seachtain na chásca nó Easter week an seo. So ní haithníonn sé go mór le maríle agus just bíon an áit beagnaí cracail seo tá mise mo chónaí dear canacha le sépéil an na tábhaach le haid Semana Santa mar anar sin de an ná seachtain na cásca gin Americ ton fillerás in éan ó amháin ag dear an tairí hartar mé lúnasa nóanta mí bheán fómhar agus an sin ar nóí seachtain amháin ag an nullag. Ach I mbliana margheall gneacha mé arás Is tócha beagní níos luha I rith an tairí gramén sin ag dearbhiúil agus ag tús mí lúnasa dúirt mé, okay, you know what, im líon tá mé níirechttaí anam má tá sean sam dollarás freisin hart mí fómhar beidir mí na saona hí duine bháin freisin na grála mó an bhfuil tú a gurí tachlinn chuig other voices an féile sin a bhíon arsúil ceappa me dingle hí san sin sa dangan náit san sin I gurí agus chula mé lán rudí deasa faoi other voices agus all together now as ceapan tá daoine ag gachtainna ó bhfuil muoín acu ontú agus na daoine am a héal hain ó bhfuil muoín agam ontú dúirt siad go léir lom. You would love other voices, you would love all together now. Agus bhí cura agamach tá sé dechar a ní dechar ní mata an focail sin ará mar tátá orm le héal agus a bheith I mo choní sa Spáin níos sé sú le bheith I do choní san Astráil agus tá sé I bhád óir tá sé anéis go domsa an fillerás ar an mátámi ag géirí. Ach bhí mé ag smaoinú tá sé beagnaín beránach mar le altogether ní altogether ná sin I rith mí lúnasa ach le other voices bín siúil ceapamach chéidir seachtainna de mí an nullag cartar I mlíana beidir an chéad lá mí an nullag go dtí an tríú lá mí nullag rud éigsú le sin an trocha lá mí na saona go dtí an dara lá mí nullag rud éigsú le sin agus ar nói má tá tosaigh a chonaí th leir mar éannach go háirthe má tá tú I a chonaí snurp seans má gohfuil tú dollarás go héan le haid seachtain nullag. So an bhfuil tú chun sachtarás ar an géad lá mí nullag agus an sin an bhí omláin a chathú in éan sa dúrchadis agus an báist agus gachar eile agus an sin má híonn tú rás le seachtain bháin ag tús nullag go bhfuil tú rilí just an fillerás ar an Spáin nó nearmán nó nidal nó peát ó nó sasan an peát ó bhfuil tú a chonaí ar fa caiicís agus an sin fillerás go héir nó ísir fra seachtain agus an sin ag tús mianna nó Jeremy nullag fillerás ar an áit eile an áit ó bhfuil tú I a chonaí sa marir sin níl méid dul. Ach dúirt mé tá hin dul ag Jeremy ar fómh tuis go deastais sais leabhhealach idir an turas ag an nullag agus an turas a bhean I rith an tairí. So ag tú go mór le sin agus níl mór an rilí an nóir dhearannach go thuú mé bhí bhád níos mór rudaí is tócha mar bhí mé an dul go bhéil fersta don chéadú agus aithne a chur ar an gahar sin agus dul gin trad festiví arsúil an sin chomh mála sin bhí eistar beaganí chuig cirí chun caraáil híos an sin. An áir seo is tócha marall nach bhfuil muidir rith an tairí marall nach bhfuil an méid cén na daoine timppla na háte. Níl mór an plán agam maid le sin ba mé náliamh ba mé I deach na hisismothirí an sin ach just an áir seo tá mé ag tnúg mór le na rudí beaga. Ní bha mé ann ach ar fe seachtain amháin de híine go de híine an ceir lá is fihead. Tá mé getils madsan de híine an tachtain seo agus an sin an tachtain dar gceann a ríis ar an ine ba méid fiú arás. Agus just na rudí beaga fiú chuna bheith an dolas jackadí an san agus an steamer agus cúpla chats bhagam leis na figur agus na mrání sinna an sin agus bheith láhairt slób agus a bheith ó mófuoin túamh mar níl mé mo chonaí nar bhíon mé an éan ní bhíon mé mo chonaí
I garthan na gaillimh tá si beagnaí tíomh mu de charthan na gaillimh fiú an papar nuachtain a cheannach tá sais fónor tócha agus tá mé géirí leúpla seachta nús papar nuachtain éarnach léomh beidir marall ar an tácáin na tarsúil agus níl sam just an seo rís gentíní derm bín daine ag láirt faoin Idirlín agus ag rá má tá tú chonaí th leir fós na léhananta seo tá gacrad agat rialaach is fúil am a bheith léomh na nuachta ar má fón is fearla mé a léomh ar fápar ar an papar nuachtain, so ní féidir le maon papar nuachtain na méile áil an seo sa bhfuil sean sa Barcelona nó i Malaga nó Marbella nó Madrid tá tú an iad agus sa bhíon í ceapan go léon áit rilí nó má tá tú an iad seans má ghfuil tú an just an Wall Street Journal nó na cín Americánacha áach ní féidir le an Irish Independent nó the Sunday World agus tá mé tanú go mór leis na pápaí sin a cheannach agus iad sin a léomh agus peanta Beamish a bheith agam. Tá mis sé team Beamish idir Beamish Murphys agus Guinness so géirí peanta Beamish bheith agam ag pointe éigen agus ar nói me hismór eáil agus má dearthóir eáil agus dearthóir eáil is gacra deile mar sin agus just a rí sé thógáil go bog agus gan Jeffrey agus san áit a bheith gcónaí géirí rodile dhéanónas go maiid an rodile agus i gcónaí is tócha an sais progress wheel seo má tá mé chun just teachsús le termman ó focail a chur ar díreach anis agus an na hamster wheel is tócha ináis is sin just tena bhaint as gach lá gan a bheith rohhór faoi mórach nó an bhlíonn se thugan nó an plán fad thurmach. So ag tunú go mór le sin a hanna féin armáin bhí mé meis éan chun beagganí chuirda cíanú chuna sa bhaid an aimseir. De an ar bhí mar as bíon na leimsí ceart golóir agus a rion sé beagganí sráid nar a héon mé arás ach Jeremy Arafóver fiú na clige gahrú an deir seachtainna seo níl sam an féidir lomas tócha a bheith róchasach is tócha madra leis an aimseir dúirt sé. It looks like the cold trend will continue this weekend ach ar nói. Teag an lá an air ní bhíon éon clúach go dtí beidir lá nó ró rihré tá sé anteachar an air agus a gcónaí bí me gáir nar a héim ar meis éir an na gcónaí gach lá bíon an forecast céanach go gothirithe I rith an tairí ach fiú really aon or a rith na blion na bíon sé. A mix of sunny spells and scattered showers. Some of those scattered showers turning heavy and widespread with a risk of spot flooding later on the day. So literally tá gach like seachas snachta tá gach size condition ach chuníla caimsre ráta acus. They really hedge their bets. Tá sé ag a dulgdí Las Vegas nó fiú dulgdí in casino an sin agus money nó airgad a chur ar a híon a dó a trí a cethir cuaig gach iver atá ar an wheel rú leis sin cad dhéanam leis ar an ach tá ceart acu mar sin mar bhíon an aimseir ar an bíon sé churbáistí nómad amháin an sin bín sé green for an sin bín sé anna chuí for an sin bín sé fór an sin bín beagnaín soch ná an sin bín snacht an sin bín héal agus bín meascán sa gachrad so sin ceicleir bín an ceart acu is tócha. So tú go mór le dul arás go héan ar an ine agus just tan bhaint a seachtainháin an sin agus ar an óitrééis Hart seachtan eile ba maris don lula ceart ar seachtan amháin eile ag deire na blian agus is tócha a géirí níos mó ama. Béidir blian ó ó hin nó trí blian ó hin ar bhí mé me chonaí mar slóna. Ní rá mé ag súil go mór le dulrás go héir an gachóir a thuí mé bhís just like just caiim mé dulrás cúpláir an aine blian ach na léon de seo bí méid súil bhád níos mó agus bí ag buinte bhád níos mó tanmh as mo chuideama in éan is tócha ach sin an gnárid tá sam go mí na lán éannig thar lear ag éisteach leis an bodcréile seo éannig san Astráil nó a héalan sas na America Canada agus áitna ag súla timppla da í bháin orintanta just nar bhíon man si smuoine faoi na héirnig thar lear bíon si smuoine faoi na héirnig sna háitina sin in English speaking world ach arnig ag éisteach sa Rúis arnig ag éisteach in Ethiopia arnig ag éisteach i Colombia arnig ag éisteach i Vanuatu arnig ag éisteach Payot in Indonesia cinnta tá lá daoine timppla an dain tá bestocha bhfuil arnig in nachtír ar fud an an seachas beidir an choré thuí agus cúpla ceann eile ach fiú beidir an sin ghfuil cúpla airnach ina gcónaí ann so ceapan ghfuil sé cearclóir matá caidirbh eisteach ad léir mar tá fást óchan nó tá cis nóir dan tú
in éireann agus go gneachaí tú áit ag an eile. So, tá ceart leir tríd na blianta má a rion tú nó má a rion an chaidir bhatá ad is dócha le éireann. Ní caiid tú a bheith, fear patriotic nó ag an am cin ní chaid tú rá ó is fuil am éir. Is féidir le rá, tá rudí jazz an éireann agus tá lán rudí óhfuil mé géirí agus bíon mé is tócha cronú beagganí agus mis an seo nach bhfuil na rudí sin a goach ag an am cin féidir rá, mar an mar dúirt mé seo sa spáint a bhád níos smó béidir rudaí a táscailte agus peiblaí agus tá an déanú agus is cum an cin posta agat ar whatever is cum má tá gur leirtú bí nó an seocht nó i nacht tír tá buntáistí agus míhhantáistí agus ag buint leis agus tá sí ceart leir tócha chun caidrih meascíthe a bheith agat le áit éigen. So sin é rilí seachas é sin an rud mar scríb mé cúpla rud síos cúpla bullet points rih é seo a hosú rih an podcréile a hosú just san tócha general guide tróir generalta a thuirt dom an tatan seánas nach méoch mé just ag dul ar tangents ríis cé bhfuil sé sin déantágam seans má a just ag lena troi mars gannach is tócha bheith bheith marktal saoil beag níos analog an tachtan scata rid mé dhéireacht an tachtan ar fád a dhéanú gan Instagram seachas beidir cúpla rud leis an leithna Cléir sin lein ach ar mo chuntas farsanta gan é úsáid níor éirí go híntallumm ach níor éirí go donlumm just tá sad tú hain nar líonn tú an fón gan fiú bheith smuoin agus gan bheith géirí dul isteach go app just chéan tú isteach mar tá sé automatic. So just a géirí is tócha nós sin a bhreisiú beagganín agus níos lo ama chathú ar an fón. Ní bhíon méid chathú mór an ama ar an fón ar aonos ach I gur níos lu agus níos lu brehrálam tíbhaiste cúpla bliain beidir athrú go Blackphone nó Nokia nó rud ag mar sin ceapan go méid sé cool ar feúpla mí ar aon sac ag an am céan listen mar dúirt ar ríis le rud ag le Instagram TikTok ní mé grán nach matlam na rudí sin is matlam anna crack ag dul tríd na reels agus garchad mar sin ach just mohíim gul mé ag cailú an numar chaama agus nach chud sé roá leime insín freisin agus fiú honnig mé ironically honnig mé fi seán ar Instagram ag láirt faoi seo ag láirt faoi becheartta bheith níos sais board sa sé agus bheith níos dómhdósa ní th líonn sin leihann de seo really go mín muid board I gcónaí bín rudáigín le déanamh fiú má tá tú just a géirí an fónáscail agus dul siad Instagram agus an sin TikTok agus an sin rífost agus an sin YouTube agus an sin WhatsApp agus an sin whatever Spotify. Is cuilumm fiú agus tá mis sa thóg rugus a bhlíon gáhíle mé ag fós tá mé an chuimhtain bhí sé I bhád níos cotíín agus mis 8 ní deimlín dí chunrála den ag an áta mé board. Agus tí mór an rudí le déanam nó ní ra mór an rudí is tócha ra mé géirí déanú ach ní th líonn sé sin na léonnta seo. Tá mé an tuairtach faoi lán rudí eile lán rá ní mé sas le seo na limig mothú go máfuoi seo ach ní dear maríomh go mé board. So Tá mé géirí bheith níos board orintanta agus just seans a thuirt de min sin a bheith ar súbhnas gan a bheith I gcónaí gan a bheith I gcónaí is tócha castarsúil agus I gcónaí bheith smuoine furró éigen just tulamach agus níos lú stimulation is tócha don in sin freisin. So ag géirí éis é sinna dhéanamh nó iireach níos fearr dhéanamh le sin an tachtan seo gan a bheith úsáid Instagram nó beidir 5 nóid ag dearad an lei seachas beidir cúpla rud leis an opair ach fiú leis an leithnach Instagram learnar sin lein ní bhíon méid déana mór an na leihann de seo tá méid dear isteach níos mó ar an budgréile seo agus cumála sin ar an Patreon agus an membership hall an sin agus just bheith sa fearhéil agus fiú rudí beag an beidir is even am ceolach má tá méid dul amach ar siúlaid just inis ríis dul amach ar siúlaid gan bheith éis le léin rud agus just an cean a chur sús agus just feic fécinn se rudí fécinn se na ferganmh just ag fécinn siúpla háte agus rí se bheith buint tanmh san nómin sin an áit a bheith smuoin oké mór chaim mé seo I dhéanú an bhlín seogan an sin ba sig January seo agus ag bogú an seo just chill out agus tanmh a bhaint as an saoil seo mar cín sé gan fé blin níl mé an fécinn sé ar grá cin fánach ra mé níos bórtha agus níos gafa le planana defriúil agus a bheith smuoine fu rudaí agus overthinking generalta.
So, sinné, don sachtan. So, guys, mar dúirt méid tú san fótcaile in áire tá sam gníir mé gach seachtain ach tom fear bhuiic as bhar gcuid takeíochta míle buchas má tá tú géirí a bhád níos mó rudí chun carlaat leis an bhfuilga a ólam tá tú andal go patreon.com/learn Irish online nó Learn Irish online ar an app Patreon tá bailíocht le fáil sin a lán seona agus trachna difriúla cosúla éisteéis léiréis ag astrú smuintí saharn hí an gaming agus mar sinse nó má tá tú géirí beidir cuasa aáil chun fios a chur ar do chuid gcuilga tá siad go léir self-paced lifetime access le fáil ar learnirishisonline.com. Le romi liv ceapam an tachtan sugan ceapan ghfuil mé chun an mic a thuirtlam gohéireann fan gobhheicimint ach muna bhfuil tá mé an rud éigen a chur ar rénos ar Spotify just beidir. Lein nóid órán ag rá ní bhaid podcréile an tachtan so bhaid se bhín an update chlostal ar rénos ach leúna dé an tachtan segan agus muna bhfuil min seo an tachtan segan ba mé arás an tachtan dar geán na háart ar an siúlá ceapan. No, Google me na sauna. Jesus, me na sauna hána fé. Okay, guys, gur mí na magi, slán agus bannacht.